Linguwe, liyadala. Thixo wethu onamandla onke, zonke izinto zibekho ngalo. Lingekho lona lingathethwanga kanye kubekho nto. Linamandla okuqhekeza amadwala. Thixo wethu onamandla onke, linamandla okuthulisa zonke ii-altar ezithetha ngaphezu kwevoice yakho. NaseCambridge, we pray in the name of Jesus. Baba wethu onamandla, this is the location. This is the place where we are gathered in your name. Elithi iBhayibhile, when two or more are gathered, wena ubakhona phakathi kwabo. Ube ngowenani, siyathandaza. Thulisa lobuhlobo lobumoya othenjiweyo. Thixo wethu onamandla onke, yonke imimoya yobumnyama ekhutshiweyo nethenjiweyo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, arise. Jesus. Oh Jehovah, let your enemies be scattered in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ngegama likaYesu. Thank you, Holy Spirit. Ngegama likaYesu. Izwi lakho linamandla. Lihlaba lahlule phakathi komongo namathambo. Liyaphila. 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 Every spirit of Jezebel. Every spirit as silence your move. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu. Siyakhoba kuwe. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. We worship you. You may be seated in the name of Jesus. Just few minutes of your time, then we pray. Amen. First of all, let me appreciate the leadership of this school. Amen. SMT, together with the principal and all the teachers, Zasekunati High School. Special greetings to you, ma'am. Thank you so much for the invite. We appreciate that. Siyabulela uThixo bakho lwayenza iUnathi. Do not get weary. The Lord will give you strength. Amen. And special greetings to the students of the learners of the school. Ngegama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Clap hands for yourself. Amen. You are victorious. The fact that you are here, Thixo sekunqobele, sekoyisele. Bafo bethu, bafana bam, ningalideleli ixesha niliwaste apha, abantwana bam. Ungalikhaleli. You will see something after today. Amen. I am not just promising as others does. I'm saying because I know very well SO the impact ayenzayo empilweni yomuntu as a student or a learner. Amen. Isibusiso ke somtsewu tshatile. Amen. Nkosi ke yayinceda impilo yami nami high school, sahamba nami namhlanje, ndaseva kwa-SO e-high school eMthatha. Simane siya ku-schools, sasi-attenda kanje, mane kusithiwa, "Hey, hayi, YSK high school endifikele kuyo." The principal or the former principal yam yandithanda kakhulu. For the first time boomama bam liba isihlangu esidurayo se-1.8 yandisithenga uprincipal wam. Ndizothetha nje few words, you will see khona into ezokwenzeka apha. Don't worry, few words. The first time ndinxiba isihlangu esidurayo endingaqomba ngeke ndisithenge ngeyam imali ngelaa xesha. Mfundisi wami, mfundisi uclass, amen. Ndathelwa principal wami because ndifike high school ngingasindiswanga, so ndimosha, ndibethwa mpela. Then ndasindiswa, wabona i-change, wandithemba ke ngoku nasesikolweni. Ndabuilda la trust. Ndandizifeyilisa nesubject yomntu endingamthandiyo, endimcaphukelayo. Ndiyaziwa ndiyapasa, not that ndiyafeyila, ndiyaziwa ndiyapasa kwi-physics, pase yonke into. So xa uba ndiyakucaphukela wena wemenze, ndizijolise, ndiyaya bazawupasa ngoSeptemba, xa ndifuna nje uexpose wena uba ndiyangazipasa zonke ezinye izinto ngo-level 6, ndifeyile yakho qha. Ngiyayibona la yayinto nje lapha ngaphakathi endandingayazi nam, eyi-anger. But uThixo wandinceda, kwatshintsha izinto. Even the teachers, some of them bazi-subject advisors e-physical science apha e-East London. I know them, solo sidibana nabo kwi-meeting, angangibalisela le nto ndiyithetha. But because of time, I don't want to waste time kwi-story. I'm just encouraging one of you apha, ukhona mfo apha uThixo afuna umnceda. Sometimes xa ungumfana ke kuthiwa ungumxhaka okanye awunalayini, okanye nawo umntwana omncinci, kuthiwa hayi, mntanam semncinci for i-salvation. It's a lie. Salvation belongs to every man as long ephila emhlabeni. So nasindisa, inkosi yandinceda, ndayofika eyunivesithi, ndafike ndaseva ku-SCO, ndaseva as evangelist coordinator eFort University, ndaseva ngo-2014 as the chairperson ngo-2016 eFort University of the SCO. So I know SCO, as bebesitsho mama, nangoku I am the chairperson ku-region nosikhomo aba. So sijongene ne-region yase-East London, not just serving that. The leadership of SO made me to be the person endinguye namhlanje. I am the principal of the school. As young as I am, the Lord has been faithful. Ngithetha ngamabomu le nto, andikashumayeli boomama bam, ndenza amabomu. I'm just encouraging someone apha, mfundisi uNdamase, mfundisi wam. I am the principal of the school from post level 1 to post level 4. Oh, Jesus. No corruption, no bribery, but by the favor of the Lord. I don't know anyone, but and you know what is happening with us, God? God is opening doors of sponsors. There are people who are willing ukuba bandibiyele ngecingo lama-fence adurayo, asilindisa i-5 years, kuthiwa zo ukunumber 100, kodwa kukwathi unumber 4 department yethu, uzive so ukunumber 100 now. I-sponsor sibhalela i-proposal, sa-approva. Ngiyayibona laa ijikelezayo echapha wheels, eza wheels zijikelezayo xa usiya ngasemthatha, sa-approva, sathi we approve your proposal, by the end of this month uzobiyelwa isikolo. Amen. So God is faithful, yeah. Why shumayela le nto, mfundisi wam? Nakho utata wam ondincedile enkosini, sasinzwa sibancinci, sancedwa nguye, sivunywa nguye, ufundisa intongana. Molweni, amen. Andikwazi ubulisa formal, ndinje, yayibona, ndinje because I want to say into ethile, but ndikubonise nje God can do anything. Sindisiwe, kumane kuthiwa hayi, babaleka isikolo. No, sibaleka isikolo, we are busy with our research. Soon we will be called doctors in education because Jesus. we believe God can do anything. Amen. Yeah. Lastly, because le nto ndithethayo yi-favor, i-grace. I don't qualify to be what I am because ndizalwa ngabantu abangafundanga, ndizalwa ngabantu abangenanto, zalwa ngabantu abangeshiyanga nalifa, zalwa ngabantu sikhomo abangashiyanga namoto nazindlu. I am the only guy ekhaya kwii-sister zam ezintathu. I had to start a fresh building home ngoba bafa, babhubha bengashiyanga nto. Kodwa kukhona abantu apha, mfundisi uklasi, inkosi endiyivayo zobahlangula bona bashiya ngabreya. Ungayideleli mama uyakuyenzayo, usathane uzokulwa. Jesus. Ndimadoda. Mighty God. Ndiva amandla ndamase. Manje madoda, kune-altar eCambridge, kune-altar eCambridge, kune-altar eCambridge, nalapha unathi kune-altar, kunezinto nani, altar ngesiXhosa, kunezibingelelo apho kuyobizwa amagama abantu uba wena uzuba yinto, wena soze waphumelela. Kodwa lo SO, into esize nayo, asizanga nagold nesilvera, kodwa size nendoda yamadoda, size nengokodo namakayisa, size Jehova Sama, size Jehova the Lily of the Valley, the bright morning star. Mighty God. Jesus and Jesus alone. Awuthi lathi isandla sakho. WeSO befuthi bana ngaphakamisa imfundiso. WeSO akaphakamisa improfethi. WeSO lift up the banner Jesus. Jesus. Sizophakamisa uYesu. Njengoba uMose wayiphakamisa inyoka kanjalo nendodana yomuntu kumele ukuphakanyiswa. Jesus. Alabashiya, anivulele ivesi thandaza. Izenzo chapter number 3. Khawuthi kanje. Sizodwisa inqaba zikaSathane. Ngoba kodwa soze kubekho umuntu ophangela kwahulumente. Hayi madoda, xa kufika uYesu kukhona into eziqhekekayo. Kukhona amatyathanga aqhawukayo. UYesu is the key to success. Jesus is the key to life. Because of time, ndifuna le message yam. But now I will just say what the Lord is laying me. Nayibeka emphasis kuyo. Verse number 1. Sifundele, mfowethu. Incwadi yeZenzo chapter number 3. Khawuthi kanje isandla sakho, bafowethu. Kukhona bafo apho ngizobathandazela. After over grade 12, I'm just giving you a few years. The Lord will open doors for you. Yeah. Kukhona abantu abathi xa ufuna ubaqhawula kwi-generational curse. Kwiziqalekiso zakokwabo khanize, bafowethu. Alabashiya kantomalia. Kuyababashiya. Jongani babona baningi, noma niyahlekwa kwaSO, qhubekani nikhonze. Noma nikhonza nibathathu, qhubekani. Oh. Qhubekani. Ngoba ngathi niyadlala kwangoko kwangoko kwangoko. Kodwa bazoyibona kwinto ezenzayo. Naselayini yakwethukwa kuthiwa umfana eprincipal. Unyana kabani lo unje, ubani utatakhe? Ngoba uThixo xa efika kutshintsha isitori. Mercy rewrote my life. Yabona xa ungekasindiswa kufuze uclass bambelela abafowethu. Kunje. Nanku umuntu ufuna phambili. Kodwa ifamily background ithi nanku umuntu ufuna uqhubeka. Kodwa i-rejection itsalele emva. Nanku umuntu ufuna uqhubeka. Kodwa amashwa nento ezathethwa ngamagqwirha zibatsalele emva. Kodwa namhlanje into ezokwenziwa, mfundisi wami, into ezokwenzeka kwa-SO namhlanje. Jesus. Kuphethwa isword, siphethwe isword. Ngoba izwi kaJehova lingubhoshongo namandla. Izwi kaJehova liyikrele inhlangothi mbili. Izwi kaJehova uthi Johane ekuqalekeni ulizwi waba inyama. Ekuqalekeni ulizwi wayekho. Zonke izinto zabakho ngaye. Zonke izinto zadalelwa yena. Zonke izinto zadalwa nguye. Akehlulakali. Ithi kuwo, we are going to Jesus, we are going to Jesus. Angithi we are marching. We are marching to Jesus. To Jesus. Ulabasenrekephelabasia futhi uklasi nathi message edingwe ngabantu. Bayabhubha abantu abaphandle, bayazibulala abantwana kungoba siyabakhondema Jesus Christ. Uma ubani kuKristu abakho bayonamhla abanakugwetshwa. Yabangakhangela le ntombazana ifike ecaweni andibone Yesu. Ibangafika kubefundisi, I don't see this Jesus. Come on, Katie, come on, Katie. Ibangafika savanako, ibangafika, I don't see this Jesus. Ibangaya esikolweni, uphi lo Yesu? Uma ngafika kokwenu, where is this Jesus? Uma ngafika kubazali bakho, where is this Jesus? Ithi iBhayibhile le ntombazana yagqiba ngatheni, yagqiba. Yagqiba. Enhliziyweni yayo. Enhliziyweni yayo. Uba ndike ndabamba. Ukuba ndikhe ndabamba. Umqukumbelo. Umqukumbelo. Wengubo yakhe. Wengubo yakhe. Ndaphila. Ndiyaphila. Usatata asondela yehla ngoba xa uzothola ezinye izinto yokuyehla. Awufuni impumelelo ngebreakthrough yakho, yehla. Yafaka isandla, faka isandla, bamba ibhanditshi katata. Make sifohle eCambridge, sifohle bevalile esikade singayiboni insindiso, kodwa kuyesiyo sizofohla, sifohla bevalile, sifohla bevalile. Jesus. The hem of his garment. Jesus, touch the hem of his garment. Ingubo kaYesu le. Awusabamanga tata intombane. You are touching Jesus. Ithi iBhayibhile, ngoko nangoko, ngoko ngoko, immediately when Jesus arrives, kwenzeka suddenly, when Jesus arrives, kwenzeka immediately, when Jesus arrives, kwenzeka suddenly, waphila ngoko nangoko. Bathi nqa. Bathi nqa. Bathi nqa. Bathi nqa. Ewunathi bathi nqa. Lengxabano sathi nqa. Jesus. Uyabashaka. Bayabashaka. Jesus. There is something that is happening in the realm of the spirit. Sishake atmosphere. Ungavumi ukufela entweni eyathethwayo kokwenu. Ungavumi kuthiwa nonke nophelela emkhukhwini. There is a better place. And that better place is Jesus. Amalungisa abalekela kuye. Ulamasakha ilimasita. Verse number 1. Career wamasia. Incwadi yeZenzo chapter number 3 verse number 1. Verse number 1. Isihloko ukuphiliswa kwegqima elisisikhwala. Ke kaloku uPetros noYohane babenyuka bendawonye. Sithi lihloko. Ukuphiliswa kwegqima elisisikhwala. Isihloko ku-English. Peter heals a crippled beggar. Then Peter heals a crippled beggar. Peter heals a crippled beggar. Yeah. There are people here at Unati High School who have been crippled for long. Khona abantu abedala beziqhwala for ixesha elide. They were stagnant. Before we close, I feel the acceleration glory. Jesus. The glory for speed recovery. Kalamasiyahando. Kulabantu ekuzokwenzeka instant miracle. God is about to do something. Kwakukhona indoda engqima ihleli esangweni. Qhubeka nesixhobo. Continue. Ke kaloku uPetrosi noYohane babenyuka bendawonye. Uthanda uPetros noYohane babenyuka bendaweni enye. uPetros noYohane babenyuka. Why I want you to speak? When you speak, you are the prophet of yourself. You don't need someone othi bona le, bona le, bona le. You need to say something. Ngoba amandla aselwimini lakho. Power lies in your tongue. Xa uthi mina ndiyagowa, uzogowa. Xa uthi mina ndiyahlupheka, uzohlupheka. Power lies within your tongue. Xa uthi thina ekhaya siyonto, anizobazi izinto ngento ethethwe nguwe. Kodwa wena xa uthetha opposite, uthi I am not a failure, then God will manifest. Qhubeka, mfethu. Besiya etempileni ngexesha lomthandazo. These two apostles were going into the temple at the time of prayer, time of prayer, time of prayer. Kuthiwe revival le, revival le so ibike yakhona phambili, but now we are here to restore what is stolen by the enemy. Revival means do it again. Ibikhona yathula, but God will revive this SCO. The ESCO resembles the church of the latter days because there is no pastor, there is no man standing. Oh my, abe one man jive. It is only Jesus Christ and Jesus alone. Now it resembles okanye imele ibandla lentsuku zokugqibela. The only message is Jesus, not the doctrine of man. Babeyothandaza labapostoli ngexesha lokuthandaza. Do not miss the time for prayer. Sudibhuda, ungayibhuda yonke into, but sudibhuda ixesha lokuthini? Lokuthandaza. Lokuthandaza. Awuyazi uba kungenzeka ntoni ngelaa xesha lokuthandaza. Kukhona abantu abakwi-stagnation abazoshekwa ngumthandazo wabo. Ngena, mfowethu, qhubeka. Ngexesha lomthandazo, ililixa lesithoba. Ililixa lesingapi? Lesithoba. Lesithoba, ehe. Kwaye ke kuthwelwe ndoda ithile ibisisikhwala. Kukhona le ndoda imali. Kukhona abantu, mem, abanamandla okukuthwala as long you are still in that condition. Wo. Kukhona abantu aba willing to usher you but remain the same, but I will usher you. If lelo holo kukhona abantu abanamandla okukupusha uzongena okanye okumisa phaa emnyango but bangangenisi. Le ndoda ibithwala iyobekwa esangweni qho ngabantu, but bebengekho abacingayo uba masimfake ngaphakathi in the place of prayer. There are people who are willing to usher you but not your destiny to this place of stagnation. Sometimes you can be ushered by the witch doctor. Sometimes you can be ushered by the witchcraft or evil forces of darkness. Ukhona abantu abawilling ukubona okwindawo eyi-one. They do not tell you about your destiny okanye your breakthrough. Bafuna. Ufuna ube la. Nganithi kukhona abantu abafuna sibe la. Kukhona abantu abafuna sibe la. Yes, mfethu. Kwakhona abantu ababethwala le ndoda. Qhubeka. Ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Le ndoda kwasekuza from birth he was crippled. Ehe. Ababayibeka imihla ngemihla emnyango wetempile. Yayiva le? Abadinwa daily, daily, daily they are shining. But kwisango, esangweni igate foka class kunabantu ababekwe kwi-gates, even the church babethele bathe even the church nalo kuthiwa malikhonze, but do not pass the borders. Qhubekani, hlabelelani, kodwa sanugqitha amasango. Elithi iBhayibhile, uthi uJesu, "Upon this rock I will build my church." Namasango esihogo soze akwazi umelana na, kodwa bekhona abantu abakubeka emasangweni. Tonight or today, I want us to deal with the spirit of stagnation under this thing, Christ the chief cornerstone. Qhubeka, beyithutha le ndoda. Lowo kuthiwa Mhle. Isango kuthiwa ngubani igama lakhe? Mhle. This place or this gate is called Beautiful, but the condition is not. Kukhona into ezibukeka zimnandi abaphandle, but the circumstance okanye the consequences, manje the consequences are not. Kukhona into ezibukeka zimnandi, kodwa imiphumela yazo ayikho mnandi. Kunabantu ekuthiwa, "Hey wena, hey wena, hey, sidlula ubutsha bethu," kanti nyhani aba bantu bayabudlula ubutsha babo, buyaphela ubomi. You are destroying your life to please friends, to please abantu. Ewe, elisabo kuthiwa ngobuhle igama lakhe. Ehe. Ukuba lowo kuthiwa Mhle ukuba icele amalizo kwabangenayo The etempileni. purpose of this ushering, continue to beg. I want you to remain the beggar. Ndifuna uhlale ungubani wena? Ungumceli. Ewe, qhubeka. Eyathi yakubona uPetros noYohane beza bengena etempileni, yacela ukuba bayibize. Yabona bani? UPetros. Petros noYohane besenza bengena, bengami outside. Bengena. Yathini le ndoda? Qhubeka. Eyathi yakubona uPetros noYohane beza kungena etempileni, Yongena etempileni. Ehe. yacela ukuba bayilize. Silize. Uthe ke uPetros enoYohane eqwalasele kuyo wathi, Wathi uPetros noYohane, sifana. "Khangela kuthi apha." Look at us. I am the example. Ayi. Wonke ovele emakhaya. But wathola indoda yamadoda. Wathola the chief cornerstone. Look at my life. Jongana apha. We are not just ordinary. We are carrying the mantle of the apostles. We are not just preaching the gospel. Amadoda, kunabantu abathembe into ezitangible. But thina madoda, thina. Ndiyavala, kunabantu abathembe into ezitangible, ezibambekayo. Kukhona abantu abanofuna ifoto yam. But tonight or today, let me introduce someone else. Ngoba mna ndiyosuka apha. Kodwa kunomntu. Sutyhafa, sutyhafa. Yithi namhlanje. Namhlanje. I am rising up. I am rising up. Namhlanje. Namhlanje. Ndima ngeenyawo. Ndima ngeenyawo. Ndiyongena etempileni. Ndiyongena etempileni. Ndizohlala esangweni. Andizohlala esangweni. Ndiyongena. Ndiyongena. Ndiyobuka ubuhle bakhe. Ndiyobuka ubuhle bakhe. Ndiyangena. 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 Ngegama likaJesu. Egameni likaJesu. Ndiyangena. Ndiyangena. Ngegama likaJesu. Egama likaJesu. Rise up. Rise. Walk. Rise up and walk. Jesus. Rise up. Jesus. Jesus. Is the chief cornerstone. Jesus. Jesus. Is the Rock of Ages. Jesus. Idwala elimiyo. UJesu. Nguye. Ndiyazifihla. Zothandaza namasa. Kandreha lamasiaka. Ulamasa. Ungaphosana. Ngale movement. Uyasuswa. Kwi-stagnation. Yho. Uyasuswa. Kwindawo eyi-one. There is God in heaven. Vala amehlo akho. Mama manroho liyabasiaka. Elia mahalo lokobasiaka. Uya mama sita. There is a shift. There is a movement. Kula masita. Thank you, Jesus. Asiwavale amehlo ethu, sesiyathandaza. Uziphakamise izandla zakho egameni likaYesu waseNazaretha. Ndifuna umuntu obe serious wawathetha lamazwi, wathi ukusukela namhlanje ndiyasuka kwindawo endikuyo ngegama likaYesu waseNazaretha. Noba uSathana ebeyithimbe kangakanani impilo yakho, sekunezinto osozixelele ngazo ukuthi ebomini bam ndizophelela apha kule ndawo, kodwa wena unomthandazo namhlanje othi, "Nkosi uYesu, ukusukela namhlanje ndiyaphakama." Cela usuke kule ndawo kuyo uze apha phambi kwam, sizothandaza. Ndifuna ukwenza umthandazo ospecial phezu kwempilo yakho. Ungabajongi abantu abaceleni kwakho nabaphumayo, kodwa wena unomthandazo, noma kunje kodwa ndizuphelela lapha. Cela usuke kule ndawo kuyo uze apha phambi kwam, sizothandaza egameni likaYesu waseNazaretha. Loba leliphi ihlobo lomoya ebelikade libamba impilo yakho, kodwa namhlanje madoda, kunendoda enguYesu esizokwazisa kuyo namhlanje. Usibona simi kule ndawo kunamanyathanga ebamba impilo yethu, kodwa kwafika indoda yaseKalvari egama layo linguYesu. Kunamanyathanga aqhawukayo ezimpilweni zethu, nawe namhlanje azoqhawuka. Lonke asiyibuzi kuma-devil worshipper, asiyibuzi kumadimoni athimbe le ndawo, kodwa kunendoda eyasezulwini egama layo linguYesu. Nalapha namhlanje ufikile uYesu. Nalapha namhlanje uYesu ufikile mani. Noma lihlobo libi lasifa abelikade likuhlazisa, likuza phakathi kwabantwana, kodwa uYesu sesifika naye namhlanje. Uzongena empilweni yakho ukhululeke. Jesus, Jesus. Vala amehlo akho ngaselapha ngasemva ngegama likaYesu. Nawe noba usindisiwe, kodwa kunezinto ongathi ukhululeke kuzo, namhlanje ziphethe indoda egama linguYesu eqhawula amanyathanga amadala noma sisiqalekiso seminyaka. UYesu ufika akhulule. Nawe ungaselapha ngasemva, uYesu akayincedanga impilo yakho. Noma kudala ufunda into ayifundayo engeni, kodwa namhlanje uYesu yena yedwa. Asinayo isiliva, asinayo. Siza noYesu akhululayo, siza noYesu aphilisayo. Ungasali, ungasali, kusenabambalwa balapha ngasemva, iifemeli zabo zigqilekile, zaqalekiswa ngoba befunda amadoda abanathemba lokuthi le nto bayifundayo bazophumelela, ngoba bahambilanga phambili, bayababona bayatshabalala. Abanye zigraduate kodwa bafumana imisebenzi. Sisiqalekiso. UYesu ufikele namhlanje ukuze azokhulula impilo yakho. Jesus, Jesus, Jesus. Ungabi lapho ngasemva nawe, egameni likaYesu Oh, yes, Lord. waseNazaretha. Cela thina sibe lapha ngaphambili siziphakamise kakhulu izandla zethu, ngoba kunamandla nommangaliso azokwehlela impilo yakho ngegama likaYesu waseNazaretha. Holy Spirit, Holy Spirit, oh Nkulunkulu, oh Nkulunkulu, oh Baba, oh Baba, khawuze tethu klasi ngegama likaYesu waseNazaretha. Phakamisa isandla sakho, vula inhliziyo yakho kakhulu egameni likaYesu waseNazaretha. Holy Spirit, Holy Spirit, kunabanye amadoda namhlanje bazohlangana noYesu for the first time. Abanye amadoda babekhe bazinikela kodwa behluleka, kodwa namhlanje kunamandla enkazimulo, kunamandla omlilo azobamba impilo yakho. Holy Spirit, really Jesus. Siyathandaza. Ndifuna senze umthandazo ongayitshintsha impilo yakho in an instant. Umuntu ongamkelanga Yesu athandaze nam, athi: "Inkosi uYesu, Nkosi Yesu. nantsi impilo yam. Nantsi impilo yam. Xolela izono zam. Xolela izono zam. Amatyala am wacime. Amatyala am. Kusukela ngoku Sukela ngoku. ndenza umntanakho. Ndenza umntwana. Ndokulandela Yesu Ndokulandela ngempilo yami yonke. Ngempilo yami yonke. Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele, ndinqinele, ndinqinele, undomeleze, undomeleze, ndingasijikeli isigqibo ndingasijikeli sokumlandela uYesu sokumlandela uYesu. ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Amen. Amen. Baba wethu ongcwele namandla onke, sewenkosi Jesu, wabuyela kuwe Nkosi ngendlela eBhayibhile, indlela esezwini. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu olungileyo, xa kumntu ake weza kuwe waliwa, bonke abantu abaza kuwe bayagwetyelwa, bazixolelwe izono zabo, abakhululwe kuzo zonke iimbophelelo zobumnyama egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Father, we thank you, Thixo wethu onamandla. Kuqhawuka amakhamandela eminyaka, kuqhawuka amakhamandela bebambe generations and generations. Ndinemahlelizi lapho kukhululwe ngunyana ukhululekileyo, nabankosi bakhululekileyo, into ebengene beyiyo abajikile seyiyo. Thixo wethu onamandla. Ezihlanganiswa nguThixo kunabantu afuna ubanceda. Nasebusuku nje ufuna uthandaza nalo mntu uneproblem neli mehlo laserayithi, uneproblem ne-right.